Aquí tienes la historia completa reescrita y traducida al español, manteniendo el tono poético y emotivo del original. Bajo el ardiente sol de Arizona, la hija paralizada de un jefe apache caído fue abandonada para morir, hasta que un cowboy silencioso emergió del borde del desierto. Lo que ocurrió después cambió para siempre la vida de ambos. Mira esta poderosa historia del salvaje oeste sobre dolor, redención y una esperanza inesperada. Dale like, comparte y suscríbete para más. Empecemos. Bajo el implacable resplandor del sol de Arizona, la tierra se extendía sin fin, seca, agrietada y temblando de calor. Ni una sola nube suavizaba el cielo. Ni un solo pájaro cantaba en el silencio de la desesperación. Junto al lecho seco de un arroyo donde alguna vez hubo agua que prometía vida, yacía inmóvil una joven. Su larga cabellera negra se pegaba al rostro, polvorienta y enredada. Era la hija de un jefe apache temido en otro tiempo. Alguna vez había sido orgullosa, fiera como las montañas que su pueblo recorría. Pero ahora, paralizada de la cintura para abajo tras un brutal ataque, no era más que una sombra de lo que había sido. Los suyos la habían dejado allí, susurrando oraciones y disculpas mientras se alejaban a caballo. No podía culparlos. Ni siquiera podía llorar. Su cuerpo estaba entumecido, su garganta ardía y su espíritu, antes indomable, había sido silenciado por el dolor y la traición. Las horas se convirtieron en días. El desierto no concedía piedad. Sus labios agrietados sangraban bajo el sol y cada respiración era una lucha contra la lenta atracción de la muerte. Había dejado de contar el tiempo. Solo hablaba el viento, un sonido seco y lúgubre que barría los cañones como la voz de los fantasmas. Por la noche, el frío reemplazaba al fuego del día y ella temblaba sin control, rogando por un calor que nunca llegaba. Pensaba en su padre, el jefe que le había enseñado a ser valiente, y se preguntaba si aún vivía o si sus huesos también descansaban bajo aquel cielo desértico sin fin. Cuando volvió la mañana, miraba fijamente el horizonte donde solo se movían las sombras de los buitres dando vueltas. La vida la había abandonado y ella había empezado a aceptarlo. Entonces llegó el sonido. Débil al principio, como un trueno lejano. Cascos. Su débil corazón tropezó en el pecho. Intentó levantar la cabeza, pero el cuello le dolía demasiado. A través de la bruma del calor apareció una silueta oscura, un jinete que avanzaba lento y constante por el fondo del cañón. Al principio creyó que era un espejismo, otro cruel engaño del desierto. Pero cuando la figura se hizo más nítida, vio el contorno de un caballo, el polvo que dejaba atrás, y se le cortó la respiración. El Yenit llevaba un sombrero ancho que le ocultaba el rostro y un abrigo largo desgarrado por los viajes. Un cowboy, o tal vez un fantasma del pasado. Desmontó despacio, con movimientos pesados, como hombre cargado de un viejo dolor. Sus botas se hundieron en la arena mientras se acercaba. Sus ojos eran ilegibles bajo el ala del sombrero. No habló. Ella tampoco pudo. Durante un largo y extraño instante, solo se miraron. Una muchacha moribunda y un hombre callado, ambos marcados por algo que el mundo les había arrebatado. El cowboy se arrodilló junto a ella y le ofreció agua de su cantimplora. Sus labios temblorosos tocaron el metal y el líquido le quemó la garganta como la vida misma. Tosió, las lágrimas se mezclaron con el polvo. Él seguía sin decir nada, solo la observaba beber, con una mirada que llevaba un dolor silencioso. Se preguntó si la compadecía o si veía en ella algo que le recordaba a sí mismo. Cuando intentó hablar, su voz salió como un susurro perdido en el viento. ¿Por qué? Intentó preguntar. Pero él solo la levantó con suavidad, sosteniendo su cuerpo sin peso como si estuviera hecho de cristal. El caballo se agitó cuando la colocó sobre la silla y luego montó detrás de ella. Sintió los latidos de su corazón contra su espalda, firmes, fuertes, vivos. Cuando el caballo empezó a andar, volvió los ojos hacia el arroyo seco donde la habían abandonado. Ya no quedaba nada allí. Ni huellas, ni voces, solo silencio. Los brazos del cowboy la sostenían, no con palabras, sino con algo que no necesitaba nombrarse. Caballaron hacia el oeste, donde el sol se fundía con el horizonte, tiñendo el desierto de fuego y oro.
Ninguno dijo una sola palabra, pero el silencio entre ellos no estaba vacío. Estaba lleno de preguntas, recuerdos y del frágil comienzo de algo nuevo que ninguno de los dos entendía todavía. El desierto se extendía infinito ante ellos, testigo cruel y hermoso de su travesía. Escuchaba el ritmo constante de los cascos sobre la arena, un latido que resonaba en toda la tierra. El olor del cowboy, cuero, humo y polvo, se mezclaba con el aire seco y la anclaba al presente. De vez en cuando él bajaba la vista para comprobar que aún respiraba. Quería preguntarle quién era, de dónde venía, por qué se había detenido por ella cuando nadie más lo hizo. Pero el agotamiento la arrastró de nuevo a la oscuridad antes de que las palabras tomaran forma. Mientras se hundía en el sueño, oyó su voz por primera vez, suave, baja, casi una plegaria. «Ahora estás a salvo», murmuró, aunque no sonaba como un hombre que creyera en la seguridad. En ese instante, a ella no le importó. Por primera vez en días, no estaba sola. Cuando despertó de nuevo, las estrellas llenaban el cielo, innumerables, frías y brillantes. El caballo se había detenido. El cowboy estaba sentado junto a una pequeña hoguera cuyo resplandor danzaba sobre su rostro. Ahora parecía más joven, aunque sus ojos eran antiguos, más viejos que cualquier tormenta. Intentó mover las piernas y no sintió nada. Las lágrimas asomaron a sus ojos y volvió el rostro, avergonzada de su debilidad. Él lo notó, pero no habló. En cambio, le tendió un trozo de pan y señaló las llamas. Su silencio no era cruel. Era paciente, y de alguna forma esa paciencia la consolaba más que cualquier palabra. Tomó el pan, comió despacio y sintió que el calor volvía a su pecho. Aquella noche, mientras la hoguera crepitaba entre ellos, comprendió algo extraño, ni siquiera sabía su nombre y, sin embargo, confiaba en él más que en nadie desde hacía mucho tiempo. En algún lugar más allá de las dunas, su tribu seguía cabalgando, olvidando su nombre, su voz, su rostro. Pero aquí, en medio de la nada, un cowboy silencioso le había dado algo que ellos no, una segunda oportunidad. Las estrellas brillaban más intensas y el viento del desierto se suavizó. Por primera vez desde el ataque, cerró los ojos no con miedo, sino con una paz frágil. La noche había caído pesada sobre el desierto de Arizona, tiñendo la arena de plata y sombra. El aire era fresco y traía el lejano lamento de los coyotes. El cowboy cabalgaba despacio, sus brazos sosteniendo el frágil cuerpo que se inclinaba sobre él. La respiración de la muchacha era superficial, apenas perceptible. Cada inhalación era una lucha contra la oscuridad que se cerraba. Sintió que se le escapaba, la cabeza cayendo inerte contra su pecho. La urgencia le apretó el corazón cuando divisó el contorno de una cabaña abandonada medio enterrada en las dunas. Dirigió al caballo hacia allí. La construcción era vieja, gastada por el viento y el tiempo, pero ofrecía refugio. Desmontó, la llevó en brazos al interior y la tendió sobre un lecho de paja. Su piel estaba helada. Sin perder un segundo, recogió leña, encendió una cerilla y levantó una pequeña hoguera que brilló como un latido frágil en la noche. El cowboy se arrodilló junto a ella, el rostro marcado por una preocupación callada. Sacó de su alforja una cantimplora y dejó caer unas gotas de agua sobre sus labios agrietados. Ella intentó hablar, pero la voz le falló. Él negó suavemente con la cabeza, no hacía falta. La luz del fuego danzaba en sus ojos oscuros, reflejando miedo y desconcierto. La habían dejado morir, abandonada por los suyos. Y aún así este desconocido, este hombre de pocas palabras y muchas cicatrices, se había detenido por ella. Cuando el calor llenó la cabaña, ella empezó a temblar, no de frío, sino por la extraña sensación de ser cuidada. Él se quitó su vieja chaqueta de cuero y se la puso sobre los hombros. Olía a humo, polvo y algo firme, algo seguro. Lo observó en silencio, preguntándose qué clase de hombre salva a quien no puede darle nada a cambio. Afuera, el viento aullaba entre las grietas de las paredes. Dentro, el silencio era denso, lleno de historias no contadas. El cowboy se sentó junto al fuego, el sombrero echado sobre los ojos, mirando las llamas como si guardaran recuerdos que no podía olvidar.
La muchacha entraba y salía del sueño, sus pesadillas llenas de destellos del rostro de su padre, de los caballos de la tribu, del sonido de los gritos de guerra y del cruel instante en que le dieron la espalda. Al despertar, el amanecer teñía el desierto de naranja suave. El cabo había salido un rato, pero regresó con un conejo y un puñado de hierbas del desierto. Sin decir palabra, cocinó sobre el fuego, el olor volvió a llenar la cabaña de vida. Durante los días siguientes se convirtió en su guardián silencioso. Se movía con calma precisa, cazaba, hervía agua, recogía plantas curativas. Cuando ella no podía moverse, la alimentaba con paciencia. Cuando la fiebre la atrapaba, la refrescaba con paños húmedos. Ella empezó a estudiarlo en aquellos momentos callados, las profundas arrugas de su rostro, la cicatriz desvaída junto a la sien, la tristeza de sus ojos que parecía más antigua que él mismo. Rara vez hablaba, pero su silencio no era frío. Era el silencio de quien una vez habló demasiado y aprendió que el mundo no escucha. Poco a poco, su cuerpo recuperó fuerzas, aunque las piernas seguían inertes bajo la manta. Sin embargo, su corazón, largo tiempo entumecido, empezó a sentir de nuevo. Una tarde, mientras el sol se hundía tras el cañón, lo observó afuera reparando una parte rota de la pared de la cabaña. Sus movimientos eran fuertes pero cuidadosos, casi tiernos. Quería preguntarle quién era, qué dolor había tallado aquel silencio en él. Cuando entró limpiándose el sudor de la frente, su voz salió pequeña. ¿Por qué me salvaste? La pregunta quedó suspendida entre ellos, frágil como el cristal. Por un momento él no se movió. Luego se sentó a su lado, los ojos fijos en las llamas. Porque una vez, dijo suavemente, nadie me salvó a mí. Las palabras fueron simples, pero la golpearon más fuerte que cualquier grito. Comprendió entonces que él también cargaba sus fantasmas, personas que no pudo salvar, decisiones que lo perseguían como el viento del desierto. Aquella noche se sentaron junto al fuego sin hablar. Las llamas bailaban entre ellos, doradas contra las paredes. Ella lo estudiaba, sus manos ásperas, su respiración firme, el dolor callado en sus ojos, y se dio cuenta de que no solo la estaba ayudando a ella, se estaba curando a través de ella. Cuando sonrió débilmente, él lo notó y, por primera vez, un atisbo de calidez tocó sus labios. Afuera, las estrellas titilaban en el inmenso cielo, frías y eternas. Dentro de aquella pequeña cabaña olvidada, dos almas solitarias habían encontrado una paz frágil. Ya no se sentía la hija moribunda de un jefe caído. Se sentía humana otra vez, viva, vista, recordada. Con el paso de los días, su espíritu regresó. El cabo construyó una camilla con maderas viejas y tiras de cuero para llevarla afuera y que sintiera el sol. Ella respiraba hondo, los ojos brillando al ver el desierto volver a la vida. Halcones volando en lo alto, flores de cactus abriendo en silencio. A veces él tarareaba suavemente mientras atendía el fuego o cepillaba al caballo. No conocía la melodía, pero era baja y triste, como algo aprendido del dolor. En esos instantes comprendió que no solo la ayudaba a sobrevivir. Le estaba enseñando a vivir de nuevo. El pasado ya no era una cadena. Era algo que podía enfrentar mientras él estuviera allí. La séptima noche, una tormenta de arena azotó el desierto. La cabaña tembló bajo la furia del viento. El cabo aseguró la puerta y la abrazó para protegerla del frío. La tormenta rugía, pero en medio del caos ella sintió el primer calor verdadero en meses. Cuando pasó, el amanecer llegó sereno y suave. El mundo afuera estaba cubierto de arena fresca, lisa como nieve intacta. El cabo se quedó en el umbral mirando el sol naciente. Ella lo llamó por primera vez, aunque ni siquiera sabía su nombre. Él se volvió, sorprendido, y sonrió apenas. Eli, dijo simplemente. Me llamo Eli. Ella repitió el nombre en voz baja, como una oración. En el corazón de aquel desierto solitario, algo sin nombre creció entre ellos. Aún no era amor, pero se parecía, una confianza nacida del dolor y del silencio, de noches compartidas bajo el mismo cielo roto. Sabía que un día él seguiría su camino, como hacen todos los errantes. Pero por ahora pertenecían a este momento frágil, dos almas remendándose en las ruinas del salvaje oeste.
Cuando el fuego se apagó y las estrellas regresaron, ella susurró. Tú me salvaste. Ellie negó con la cabeza, mirando las brasas. No, murmuró. Tú también me salvaste a mí. Y en aquella luz titilante, la redención nos encontró a ambos, callada y hermosa, como si el desierto mismo hubiera decidido que merecían una oportunidad más.